Buenas noches, aquí estamos en Juli. Soy Luis Fernando, reportero de la National Geographic. Ahí nos estamos viendo a un grupo de misteriosos buscadores de los misterios del mundo. Buscan fantasmas, chicos con poderes anormales o aliens. Aquí estamos viendo, presentamos a nuestro número 1, Payasex. Presente. Después a nuestro querido amigo Cristian Carrión Salazar. Con respeto, nuestro querido Power Ranger. Después sigue nuestro querido amigo Popeye. Crítico como de costumbre. Este uno va a pasar después. Puta, si aparece en el lago, no nos culpen. Aquí está nuestro amigo Aldo Germán Caxide. Una linterna. No puede con el trago. También Willy no puede con el trago. Aquí nuestro amigo Jimmy. No me culpen, si aparece en el agua. Después sigue nuestro amigo Víctor. No lo culpen. Así siempre ha sido, tan largo como un pan. Después nuestro querido profesor Azul. No puedo decir nada porque si no me va a jalar del curso. Después nuestro querido amigo Eduardo. No sé qué decir. Aquí estamos viendo a nuestro querido amigo Ronald. Sin comentarios. Un poco y aquí nuestro querido amigo Aris. Sin comentarios. Sin comentarios. La Raquel. Aquí yo, el reportero de National Geographic, que lamentablemente no lo soy. Casi me queman la cara. Pero me dicen mariposón. Pero no es cierto. Otro.